sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. May samanan anaimbag ka naragsak nga aldaw kada kayo amin papagayam. Pagyamanan mi dagiti likes, comments, kan suggestions yo ngayon ka mabasbasa iti inaldaw. Kastamatan kadagiti kablaaw kan shoutouts yo. Namnamaan nyo anabasa mi amin dagita ket maadaan tayon tumanen iti gundaway amangibasa kadagita akablaaw kan shoutouts. Ti surat ngayon ta idrama ita ket nagapu ka ni pagayam tayo a Josie manipud Santiago City, Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saak met kadagiti mang padpadaan iti inaldaw a drama ditoy programam. Ket pagyamanak unay numapili umat nga idrama toy surat ko. Ilingad na kumalatan itinagan a Josie. Addaan asawa ken dua nga anak. May saak nga OFW. Agan anos ken agsaksakripisyo ditoy balasiw taaw tapno addala ang maipawit ko iti pamilyak. Rukyak nga roden ti agsalaysay. Kumusta kayon, mami? Kaslakim mutong kayo Ha? Ay kwa anak. Ad-ado nga minti trabaho dito, ngam iti sigod ang nagtrabahwak. Ngam adayo ang nasingsingpot mat dagiti amok ita. Nasayawat mat nga rod no nasingpot da, mami. Wan, saan akas ka dagiti daddo maabumukaw kan kumabil da. Dakkel da paikit di nga agpasweldo Oh, kat, da kayo ngay. Kumusta kayo matan anak ko? Kumusta di panagadalyo? Nasyak, mami. Okay lang mat dagiti grades ko. Oray no maminsan ka talaga marigrigat, anak. Ay, nagrigat mat ti eskwela. Talaga akasta, anak ko. Saan nga amin abanag kat nalaka. Masapul nga agsalukag ka. Iti kasta, maragpat munto dagiti arapaak mo. Awan rumba nga pagdanagam iti panagadal mi, mami. Nikit di daddy iso ti ayan ti parikot. No kasta, kanayon latang agbartat di amayo. Uwan, mami. Iso ano maminsan kat awan balon mi ni Kate ama panag-eskwela. Anya, ay unay matan ti amayo. Talagan sa nga awanin pagbaliwan na. Kat nudyak mat agkurkurang nga agipawpaw itkan kwa na. Iso nga agtrabaho ita ni Manong kas waiter iti may sa resto bar, mami. Anya. Di kayo madanagan, mami. Part-time lang, Dayjay. Ken may sa, Jack baybayan ti panagadal ko. Sige, takasaritak tuman di amayo. Saanan amay parbang ti kastangar aramidan na. Pudno kadimat lang nga siya kung ti ay ayatam ita, Franklin. Saanan ani Mari Josie? Wen, kunak lang araw din, lady. Anya pa ilang ay apamanagnek ti kayat, no? Ano kasta nga rod? Anya pa ilang tiyan aramidam. Sinaa mo ni Josie, tapno makapagdan nata matan. Wen ka di. Saan pa ingay ta? Ngamin agururnong akpay. Hindi kasta, addan to aramaten tanga umadayo. Believe ako na talaga kan ka, Franklin, honey. Amom, no kasano ti dumiskarte. At siyempre, mata. Umay ka man kit di, honey. Sana di, honey, at ang makikiak. Nakabang pangluka.
Makapamauyo nga talaga ti kinapintas mo. Sana kas iti asawa ka makauma. Anya? Saan adit ako mata makikiak? Bilibak mo't iti kinagagat mo, Carl. Apayan ako nam ti kasta, Jane. At dalang arudan iya Hong Kong ni Mamim, ngam agtrab-trabaho ka pailaang. Nuamom la ko, ma. Tian niya. Awan, agtrabaho takid din. Kita mo. Dapay ka barbaro a customer. Siya kung timang damag no niya ti order da. Okay. Oh my God, honey. Iti day dya abanda ti pagtungawan ta. Okay, honey. Ni daddy day jaya. Anya tero aramidan na dito eh. Anyang iti orderan ta, honey? Sigalatan di makamo no niya ti order honey. Hoy, Carl. Kunak man no si katimang damag, noan niya ti order da. Nagtalikod ka matan. Jane, pasensya ka na. Sikalaan ti mga alay ti order da. Nagsakit matan ti tiyan ko. Mapanak labit iti CR. Imbaglangan ta nasapa ka nagawid, Manong. Apay, aday bagang? Ni Daddy, Manong. Apay ni daddy. Nakita ka na pa na Jamalay daninang mo aleti di agsapa. Ha? Sinurot ko. Kat nakita dagiti dua amatak ti panaggingin ng tilda dua. Lukluk kunda ni Mami, Manong. Mapagsisilpo kong ti amin. Pudno dagiti mga ko at chismis nga da relasyon da daddy. Kanay ng Leti. Manong. Kasaritak ni daddy. Anya, ang mga no kabila na ka ni Daddy, Manong. Anya ngay nga rin no aramidan na dayta. Baybayan talatan aluklukunda ni Mami. Sana mabalin ti kasta. Ibaga talangan ka ni Mami. Ibaga ta tinaamuan ta, Manong. Nasayata sinong bata nyo adagos ti awag ko, Mami. Wan, apag husto matapim manaw dagiti amo. Iso amabalin kayo ang makasarita iti mabayag, anak ko. Ada ibagami ka Mami. Adda ka di manan parikot iti amayo. Lukluk ko na ka ni Daddy, Mami. Anya? Pasensya kayo no ibagami da ito'y kada kayo. Ngamnas kan amaamuan yung adda relasyon ni daddy. Kaninang Leti. Anya? Sigurado kayo kadi? Kasanuyo kumaanamuan. Nakitak ni Daddy anapan iti balay ti kumariyo, Mami. Kat nakitak ti panaggingin ng tilda. Nakitak mo't lang ida iti resto para pagtrap-trabaho ak, Mami. Kasaritak ko man ni daddy. Ngem na ko na ni Kate, anasaysaya at no ibagami kada kayo. Nasakit tinakam ko ni daddy. Dagiti awanan bay. Talaga nga awanan na saya at nga ar-aramidan ti amayo. Imbes nga balbalyo. Saan mat, takarkarwan na kitin. Anyang iti rumbang aramidan tayo, Mami. Iti kasta, agsardangan ni Daddy, kanday jay aleti. Oy, Carl. Tulungan nak man na mangirwar ka dagitoy. Ne, sa di ti papanan nyo daddy. Apay dagita malitang awit-awit yo. Ay kat pumanaw ako na. Kita lang arudin nga awit ko dagiti maleta, damagan pa lang. Anya? Anya ti kayat asawan da ito'y, Daddy. Kasano kami no pumanaw ka matan. Anya akasano nga'y bagbagamat si Kate. Kito dadakkel kayon. Kabalan yon nga uray dakda kayo dito'y balay. Ni kadininang Leti ti makagapuno apay apanawan na kami. Kwa. Amoy yung matgaya man. Una. Iso. Apay, at reklamo yo. Amo ka din ni Mami da ito'y, Daddy. Saan? Tadyak man nakasarsarita ti inayo. Kan may saan na masapol ang mamuan na. Ngamin, saan kun nga ayatan dya inayo? Iso pumanaw akon. Daddy, maasi kayo kumamat ka ni Mami. Kasta unay ti rigrigat na agtrab-trabaho iti abroad. Kalpasan na. Isukat yo iti sa bali. Bastos ka! Ay! Daddy! Daddy! Di yung kumamat kabilan ni Manong! Kapaya dumanog kayo katpud no timbagak. Uston, Manong! At talaga! No di mo kaya't abugbugan kayo sakbay a pumanawak. Ala! Aglisi kayo itindalan ko.
Listen! Mami! Wen, siya nga ron. O, apay akas lanas daw ka, nakakita kanya kanak ko. Mami! Ay na. Okay, tanak ko. Apay adi yung imbagbaga nga agawin kayo gayam. Iti kasta, nasabat na kayo iti airport. Talaga ajak imbagbaga. Iti kasta, masurpresa kayo, anak ko. Nang runa ti awanan bain nga amayo. Kate? Asino ti... Mami? Oh, karan ako. Nasaya at mata nagawid kayo, Mami. Kailiw na kayo na yan. Kailiw kayo matuna yan, anak ko. Ti amayo. Sa dino ti ayan na. Masapul nga agsarita kami itinalapat. Mami, pimanaw ni Daddy di kalman. Anya? Anya ti kayat mo asawan apim manaw. Simuro ton iti babae na Iti kumarim anileti. Anya? Saan? Saan napod na dayta? Mami. Kasanon dagiti kwartang impopogit ko kan kuana. Adda amin a kwarta iti amayo. Awan pulos imbati na kada kami, Mami. Awan asina. Ti awanan bain. Nagrigrigatak na iti a kwarta. Mami. Apay anaramid mo ti kastay kada kami, Franklin. Apay. Anya launay tinagbasulat. Taapay asyak pa'y tinakapasamakan ti kastoy. Anya tinagkurang akas asawa. Taapay alino ko na ti asawa. Linuko naklangarunan. Intaray mo po iti kwarta. Sa dino nga iti pangipanam kanyak, Franklin, honey. Mabantay iti bagyo, honey. Ijay ta nga agaramin iti paraiso. Ayun magustuak unay day ta, honey. Iso na lang, tama nga no birukan na ta ni Josie. Nangruna kat addakan ka ti kwarta na. Ay, katag biro ka nung mabiro ka na ta. Awanan maraminan na. Baso na. Manal lang arudan. Nagalas pa yung klase ti tao. Apa yan, honey? Awan pa rin mo ti kotse. Anya? Saan? Diyak tayo kaya ti Matay Franklin! Mami, nakaluto ni Kate. Umay kayong tagigiddan tayo na mangan. Sige. Umuna kayon amangan, Carl. Madamdama akton. Kaslawan ngamin ka nas ko pa'y amangan. Mami, lipatan nyo ni Daddy. Kastamutan ti awanan bain aninang ko. Apay. Apay anaramit ti amayo ti kastoy kanya. Nagbalinak man anasayahat nga ina ka nasawa. Inaramit ko mat amin na kabaila. Tapno maitad ko dagiti kasapulan niyo. Ngam apay a kinurang pay lang ti amayo. Apay. Mami. Imadayong aktap na maitad ko ti ginaway ti pamilya. Ngam lukon naglagayam. Linukod ak langarudan. Intaray dapay ti kwarta nagrigrigatag. Nagsakit. Nagsakit tinaramid na anak ko. Mami, adawag yo. Hello? Juan, siya nga rod. Sino ka di daytoy? Pulis? Ne, apay ka di, sir. Ti asawak?
Aksidente ko na yo, sir. Agyaman naktay may kayo at August, tatang. Wan, nagrubuata ka dagaw sa paman nga inyawag ni Carl tinapasamak. Tatang, O kasta, si kamot laang tinangasikasaw iti pan nakalama iti asawam. una, tawan mat daduma ang mga sikaso. Awan mat kabsat na. Tagmay may sakit nga rod nga anak. Kan may isa, awan mat tandag itinaganak na. Awan asin na kada kayo. Nang runa kadagiti anak yaw. Tatang, Agasamat day tapan ang luko na kan ka. Naaramid na tinang luko kan ka. Itilikod ang tiriga at kan sakripisyo medya broad. May samad day di ako marem. Gatal na babakitan. Isuarumbang lang day ta napasama ka dakwada. Pakawanin nak ti Diyos. Ngam nasaysaya atin ti kasta napasamak. Ngam tiyag tultuloy ti panang loko na kan ka. Gusto mo't kit diti kasta tagpuludan. nalabit na plano amin ti Diyos na ito eh. Tapno maikan iti hostisya dagiti nagrigrigata. Nang rona ti panang loko da kanya, iti likodan ti kinasayat ko nga asawa. Ay, talaga napartak ti karma. Ngam oray kasta ti inaramid ni Franklin. Aramid aklat na ti pagrabang akas asawa na. Maitabon ang asaya at ti bangkay ni Franklin, tatang. Inton bigatan ti panagsublik iti Hong Kong, anak ko. Iba ti kayo payla ang kiniluluyo, Wan. Talaga kadi-adi kayon malapdan, Mami. Carl, anak. Nakapirma akon iti kontratak iti amok. Sakbay anagawid ak. Diyak kuman kayat ti pumanaw pay. Ngam saan mat amabalin. Kan may sa agad-adal kayo pay laang. Iso ang masapol nga agtrabaho ak. Tapno at dabus-busan nyo nga agadal. Sapay ko matama din dayto nga ipapanaw yu, Mami. Ag negosyo kayon tulaangan ditoy. Iti kasta, agdadan na tayon kadamanong. Ustaw ti kinuna ni Kate. Diyosay anak kao. Tatang, Makapaladingit lang amin na panunutan. Natay ni Daddy, kalpasan ti panang loko na, ken panang panaw na kada tayo. Ita, umadayo kayo manan. Mami, di kay madanagan, anak ko. Ikarik, maudin na ito nga ipapanaw ko. Agurnungak laang tapno at daramaten tayo. Awad rumba nga pagdanagam anak kao. Tadyak mo baybayan dagiti apo kao. Aramidak amin akabailak amang disiplina kadakwada. Kabayatan ti kaawan mau. Agyaman ak unay, tatang. Agsingsingpot kayo, Juan. Uwan, Mami. Di yu suksukiran ni Luluyo. Agadal kayo anaimbag. uwan, Mami. Kang runaan iti amin. Di yu liwayan ti kumararag iti Diyos. Amok asaan da tayo abaybayan. Basit laangan apanaganos, anak ko. Agdeden na tayon tumat laang. Miss F. nagsakit, awan umasping iti kinasakit na. Awan sa baling inaramid ko, no di tinagkarakararag. Kaasi ti Diyos, ininot analipatak. Binmangunak kat nakaornungak, nga iso tinagrugyak iti basit a negosyo, a nagtataudan ti pagbiag mi nga agiina. Kaasi ti Apo, nakaturpos met dagiti dua nga anak ko. Ita, si papanakkelak amang ibaga amaysan amarin ti naunang anak ko. Idinto tamay samet dan a nurse ti may kadwa. Sapay kuma, ta nakaibati iti adal to'y pakasaritaan ti biyag ko. Kat pagyamanak unay ti anus mo anang ibasa, ken nang yornos, para iti pan nakaidrama to'y surat ko.
Aging galaangan ditoy Miss F. Siak ni Josie, sigod nga OFW ket daytoy ti pakasaritaan ti biag ko. Ken ka pagayam Josie. Kas ko na ti kaadwan, cheating is a choice. Banag apud numet. Ngamin, pinili ti asawam ti nagbabae iti likodan ti rigat ken sakripisyom tapno laeng guminawa ti pamilyam. Nalabit nga aging galaangan ijay ti inted ti Diyos abiyag na dito rabaw ti daga tapno agsardeng meten ti kalukwan nga aramiden na. Ngam anyangay nga rod, napasamaken ti napasamak. Saanen ang maisublipay ti amin. Husto laang ti inaramid mo. Nag-move on ka ket pinanunot mo ti pagsayaatan dagiti anak mo. Ket ita, sagsagrapo mo ti baligi abunga ti sakripisyom. Alakastan pagayam Josie, ket pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.